Егор Федоров Сылгыһыт Хабыыча Тураҕас соноҕос уу дьоруонан айаннаан долгутан истэ. Сылгыһыт Хабыыча нэһилиэктэригэр бастакы колхозтар тэриллибиттэрэ 5 сылын туолар үөрүүлээх ыһыахтарыгар сиэхтээх байтаһын биэлэрин көрдөөбүтэ хаһыс да күнэ. Айылҕа барахсан ситэн силигилээн аххан турара, хатыҥ чараҥнарга сэбирдэхтэр суугунууллара, нуоҕай солко мутукча күөх киистэтин анньынан нуоҕалдьыйа хамсыыра, мүөттээх сытынан ньиргийэрэ, эркэнэ хара тыаларга кэҕэлэр куоталаспыттыы этэн чоргуйаллара. Араас өҥнөөх сибэккилэринэн симэммит сыһыыларга күөрэгэй күөх от дьурус салгыҥҥа уйдарын дьурулата туойаллара. Айылҕа барахсан ити алыптаах кэрэтэ эдэр киһи кутун-сүрүн көтөҕөрө, күүһүгэр күүһү эбэрэ, көтүөҕэр кыната эрэ суох курдук сананан ис-иһиттэн үөрэн, сүргэтэ көтөҕүллэн, муннун анныгар киҥинэйэн ыллыыра. Ол иһэн санаан кэллэ. Аны аҕыйах хонугунан кыһыны быһа кэтэспит ыһыахтара буолуоҕа, кэрэ бэйэлээх нарын-намчы кыргыттар оһуохай этэн наскылдьатыахтара, быыппастар былчыҥнаах, быһый атахтаахтар күөн көрсүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара. Хабыыча ыһыахтарга оонньуон, күрүөс былдьаһыан олус баҕарара, ону санаатаҕына этэ-сиинэ кычыкыланара, чэпчээбиккэ дылы буолара. Былыргы күүстээхтэр сылгыны оҕурдаммакка тутар сурахтарын истэрэ, ону боруобалаан кыра сылгылары сырсан иһэн көҕүллэриттэн ылан умса баттаан бас быатын кэтэрдэр үгэстэммитэ. Хас да сыллааҕыта саҥардыы буутун этэ буһан, холун этэ хойдон эрдэҕинэ, ыһыах аҕай иннинэ эһэтэ улуу сыһыыга сиэнин Хабыычаны ыҥыран илдьибитин салгыы саныы истэ. Кырдьаҕас дьон-сэргэ көрбөтүгэр сиэнин боруобалыыр санаалааҕа, остуол ньуурун курдук көбүс-көнө хонууга кэлэн, аргыый сэрэммиттии эргим-ургум көрбүтэ уонна «Тукаам, кылыйан боруобаланан көр эрэ» диэбитэ. Эргэ өрбөххө суулаан аҕалбыт туоһун түөртүү хаамыы мээрэйдээн 12 туоһу ууран биэрбитэ. Дьэ тоойуом, хайдаххыный-туоххунуй бэйэҕин көрдөр эрэ. Былыр бэйэм эрдэ эдэр сэнэх эрдэхпинэ кистээн оонньообут туоһум диэн мичээрдээбитэ. Сиэнэ эһэтин тылын быһа гымматаҕа, тэйиччи соҕустан сүүрэн кэлэн, кылыйан кыырыҥнатта, сиртэн-буортан тэйбит курдук чэпчэкитик, бэйэлээхтик тэйдэр тэйэн, өрө күөрэйэн кылыйан кылбаҥнатан, бүтэһик туоһу биир ыллар хаамыы курдугунан аһара түстэ. Оҕонньор ис-иһиттэн долгуйда, уоһа ибигирээтэ. «Оо, оҕом барахсан туйахпын хатараахтаабыт эбиккин» диэт сиэнин кууһан ылан сүүһүттэн сыллаата. Саҥата суох туостарын хомуйдулар, дьиэлэригэр төннөн иһэн улуу сыһыы халдьаайытын кыйа барар Ходуһа үс мастаах остуолба бүтэйин аттынан ааһан иһэн кырдьаҕас сиэнин диэки хайыста: «Тукаам, бу күрүөнү көтүөҥ дуо?» Сиэнэ боруобалыырга сөбүлэспитигэр үөрэн сэҥийэтин бытыгын имириммэхтээбитэ. Уол урут маннык күрүөлэри көтө оонньуура. Ол иһин сэнээбиттии туттан аҕыйахта дэгэйбэхтээт, сыыры өрө үс мастаах бүтэйи чэпчэки бэйэлээхтик көтөн тэп гынна. Онтон сыыры таҥнары төттөрү көппүтэ. Оҕонньор сиэнин астыммыттыы көрөн турбута: «Оҕом атаххынан чахчы кыаллар эбиккин, мин кырыйдым-буорайдым, онон эйиэхэ кэриэспин этэбин, улахан ыһыахтарга, урууларга оонньообот буолаар. Биһиги төрдө-ууһа суох кыра, быстах аймахтарбыт, дьон быһа этэн кэбиһиэҕэ, киһи тыла ох» диэбитэ. Эһэтэ эдэригэр кус быһый ат бөҕө киһи кистэнэн биллэрбэккэ сорсуйбута диэн ыаллара кистээн кэпсииллэрин өйдүү-саныы истэ. Сылгыһыт санаатыгар аралдьыйан төһө уһуннук айаннаабытын билбэккэ хаалла, Кубалаах алааһа эҥэлдьийдэ. Уһун күөллээх киэҥ алаас сыырын таҥнары киирдэ, алаас арҕаа баһыгар атарбас эргэ өтөҕө көһүннэ. Олус куйаас күн буолан атыыр үөрүн үксэ балаҕан иһигэр симиллэн туралларын билэн, сылгылары көрөн бараары атыттан түһэн сэргэҕэ баайда. Сэрэнэн сылгыларын балаҕан иһиттэн үүртэлээтэ, сылгылар өтөх кэннинээҕи халыҥ тыа күлүгэр түстүлэр. Тахсыбыттарын кэннэ аанын сабаары балаҕан иһин өҥөйбүтэ. Биллэрик ороҥҥо хара кулунчук тиэрэ түһэн көлөттөн мөхсө сытара. Хабыачча киирэн кулунун туруорбута, кулунчук кистии-кистии үөрдэрин эккирэтэн сүүрэн тойтоһуйа турбута. Холуодата халҕана суох ааҥҥа сылгылар киирэн көлөттөн өлүүһүлэр диэн мастары кэккэлэтэн сабан кэбиспитэ. Сылгытын көрдүү алаастары, өтөхтөрү кэрийэ айаннаабытын курдук айанныы турбута, сылгылар тохтообуттара, бүкпүттэрэ буолуо дии санаабыт сирдэрин барытын көрөн, сайыҥҥы күн тиит баһа түһүүтэ Кубалаах алааһыгар эмиэ эргиллэн кэлбитэ. Манан Тыймыттаах үрэҕин сыыйан сааһын тухары соҕотоҕун олорор Мөрөс диэн оҕонньорго тиийэн хонон баран, хото алаастары көрүтэлээн төннөр былааннааҕа. Атыыр үөрэ күөл кытыытыгар налыччы аһыы турара. Өтөҕүнэн ааһан иһэн балаҕаны көрдөҕүнэ, маарыан саппыт аана эмиэ аһаҕас турара. Хабыычча соһуйбута: «Маарыын сабан барбыт ааным хайдах аһылыннаҕай?» диэн сэргэҕэ кэлэн атын баайан баран балаҕаны өҥөйөн көрбүтэ, эмиэ били хара кулунчуга биллэрик ороҥҥо тиэрэ түһэн көлөттөн тэбиэлэнэ сытара. Сылгыһыт тугу да эргитэ санаабакка кулунчугу туруоран үөрдэригэр үүрбүтэ уонна төннөн киирэн абаран орон сыҥаһатын көтүрү таппыта. Аанын мастарын кэккэлэччи туруоран сабан баран атын сэргэттэн сүөрэн эрдэҕинэ балаҕаҥҥа утары турар ампаартан ыһыллыбыт уһун суһуохтаах дьахтар тахсан «Туох ааттаах киһитэ кэлэн мин уораҕайбын алдьаттыҥ» диэбитигэр хабычча үрдүгэр түспүтэ. Ол ыккардыгар хаҥыл соноҕос кыл көнтөһөтүн быһа түһэн куоппута. Эдэр киһи дьахтары ылан ампаарга ыга аспыта дьахтар абаккам эбит диэн хатанньык часкыйа түһээт эмискэ суох буолбута. Уол өйдөөн көрбүтэ ампаар истиэнэтин илиитинэн лигийэ турар эбит. Күн киириитэ уйуһуйбут соноҕоһо тэһиинин атаҕар кэппитин нэһиилэ тутан миинээт Мөрөс олоҕун диэки атын салайбыта. Сылгыһыт ити кэнниттэн куттаммытын дьэ билбитэ. Этэ-сиинэ тымныйбыта, куйахата бүлүтэ таппыта, сүрэҕэ айаҕар тахсыбыта, мэйиитэ эргийтэлээн ылбыта, хайыыр да сирэ суоҕа, барыахтаах сирин диэки хаамтаран испитэ. Хабыычча уол сылгыга кыра эрдэҕиттэн эриллибит буолан, сылгы майгытын силгитин, сигилитин, кинини көрүүнү-истиини, тутууну-хабыыны үчүгэйдик билэрэ. Ис-иһиттэн сылгыга олус сыстаҕаһа, кыайыгаһа, ол иһин дьон-сэргэ кинини таптаан «Сылгыһыт Хабыыча» диэн ааттаабыттара. Уол курбуу курдук уһун уҥуохтаах толору эттээх-сииннээх, ыраас сэбэрэлээх киһи мыына көрбөт ыччата этэ. Нэһилиэгин кырдьаҕастара ыһыахха оонньоон көрбөккүн ээ диэтэхтэринэ саҥарбакка кыбыстыбыттыы туттара. Тыймыттаах үрэҕэр Сайыҥҥы күн киирэн, сиик түспүтүн кэннэ кэллэ. Мөрөс балаҕанын үөлэһиттэн хам-дьаа кыым тахсарын бэлиэтии көрөн, кырдьаҕас утуйа илик эбит диэн үөрдэ. Сэргэҕэ кэлэн атын баайа туран иһиттэҕинэ оҕонньоро кимниин эрэ кэпсэтэр, саҥата доргуйан олорор. Хоноһолоох эбит дии санаабыта. Аанын аһан дьиэҕэ киирбитэ хаар маҕан баттахтаах, кыһыл эттээх сирэйдээх, үскэл улахан оҕонньор соҕотоҕун илим, тэрээгэ соболору ып-ыраастык эттээн сии олорор. Ыалдьыт «Кырдьаҕаас, туох кэпсээннээххитий?» диэн кэпсэтиини үөрэ-көтө саҕалаата. Дьиэлээх аргыый эргилиннэ уонна өр күүппүт киһилии «Хайа, дьэ кэлээхтээтиҥ дуу, көрөр битим, билэр битим таппыта ыраатта» диэтэ. Тимир тэриэлкэҕэ туорайдыыр эмис бөдөҥ соболору хабычча иннигэр уурталаата, аргыый кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыы олордулар. Дьиэлээх мантан биир күннүк сиргэ Быһыттаах диэн алааска субан сүөһү көрөөччүлэр сайылыы тахсыбыттарыгар баран хонон-өрөөн хаартылаан, дэлби сүүйтэлээн, хойутаан кэлэн аһыы олорор эбит. Сылгыһыт ыһыахха сиир байтаһын көрдүү сылдьарын кэпсээтэ уонна сылгылары сураста. Аһаан баран аты буталаан ыытта, киирбитэ оҕонньоро утуйаары оронугар табахтыы сытара. «Хайа доҕоор, күнү быһа айаннаабыт киһи сылайбытыҥ буолуо, улаҕабар киирэн утуй» диэтэ. Хабыычча бүгүн бэйэтэ куттанан кута көтөн кэлбитэ, онон этэрин кытта хапсабар мөрөс улаҕатыгар киирэн утуйардыы оҥостон сытынан кэбистэ. Табахтаан бүтээт, утаакы буолбата, кырдьаҕаһа хабарынан кэбиһэ-кэбиһэ утуйан хаһыҥыраабытынан барда. Уол бүгүн түбэспитин ынырык хапсыһыыта өйүттэн тахсыбакка уута кэлэн биэрбэтэ. Түүн үөһэ буолан эрэрэ да, бэс ыйын сырдык түүннэрэ буолан балаҕан түннүгүнэ. Төһө да кыратын иһин, дьиэ иһэ чуолкайдык көстөрө. Киһи улаҕатыгар араастаан эргийдэ-урбайда, утуйа сатаата, кыараҕаһа итиитэ да бэрт буолан этэ көймөстөн эрэйдэнэ сытан, кэмниэ кэнэҕэс утуктаабыт курдук буолан эрдэҕинэ, дьиэ аана аһыллан баран сабыллар тыаһыттан уһугунна. Оһох иннигэр олоппоско күлүк курдук хара киһи үс тарбахтаах түүлээх илиитин Көмүлүөккэ ититэрдии тутан кинилэргэ көхсүнэн олорорун көрөн Хабыыча олус куттанна, этэ саласта. Көлөһүнэ сарт түстэ, мэктиэтигэр нэһиилэ тыын ылла. Били бастаан кэлэригэр балаҕан иһигэр Мөрөс кимниин эрэ кэпсэтэн даллыгырһарын өйдүү биэрдэ. Бээрэ, хайдах-хайдах баҕайыны, оттон дьиэҕэ кииртим оҕонньортон ураты ким да суоҕа дии. Ол кэпсэппит киһитэ бу кэлэн олордоҕо дуу диэн санаалар элэҥнээн аастылар. Өлүү түбэлтэлээх ытырдан тоҕо барбытын били киһитэ чыпчылыйыах түгэнэ мэлийэн хаалла. Хабыыча дьэ табыллыбата. Уута олох көттө, кута сүр айманна. Мөрөһө утуйбутун курдук тэбэн көрбөккө өссө улаханнык иҥсэлээхтик хабырынан чыыбырҕата-чыыбырҕата хаһыҥыраан кэбиһэ-кэбиһэ утуйа сытта. Сайыҥҥы күн кылбайа ойон тахсыыта Хабыычча тулуйа сатаан баран оҕонньорун тардыалаан уһугуннарда: «Хайа, доҕоор, айаннаары ыксаатыҥ дуу? Тоҕо бачча эрдэ уһугуннардыҥ?» диэтэ кырдьаҕаһа уонна саппыйалаах хамсатын ылан табахтаан бусхатта. «Таах олоруохтааҕар хайа, төһө бэркэ утуйдуҥ?» диэтэ дьиэлээх. Хабыычча тохтуу түһэн баран, бачча эр бэрдэ куттаҕас эбит диэҕэ дии санаан, ээ, үчүгэйдик утуйдум диэтэ. Аһаан-сиэн атын ыҥыырдан баран, сулбу-халбы хомунан сарсыардааҥҥы чэбдик ыраас салгыҥҥа куустаран сайыҥҥы уһуктан эрэр айылҕаттан күүс-уох ылан санаата арыый көтөҕүллэн, сылгытын көрдүү Тыймыттаах үрэҕин туораан хоту алаастар диэки дьоруолата турда. Күннэр-дьыллар ааһан испиттэрэ, Хабыыча көстүбэт күтүрдүүн күөн көрсүһүөҕүттэн улам кута-сүрэ тостон, соргута самнан, иинэн-хатан испитэ. Аар кырдьаҕастар сээркээн сэһэнньиттэр этэллэринэн куһаҕан тыын аанньаҕа көстүбэт дииллэрэ оруннаах быһыылааҕа.